তেলিয়ামরা সুভাষচন্দ্র কামিয় পিন্তু দেবরমানে নখুংনি সামুং সিদ্রা খাইনাইরok pun 15টা pun boma khogaitlang jaka phiaba pun busa kwbangmano tongo tabuk nogo phiaba bomano naitugui haino punglai tongo hunui saka pintu deborma phiaba samung sitra khainairok abo hai pun rokno khogmani belaino haimya hi saka pintu deborma abo hai samung sitra khainairok no dati dati no rumoi sastirona nango hunui saka pintu deborma. Ani pun kuma mane ngemia haro kumau nge kuma mane abo jongmu mukri thangbe khemia ngai iko u ain tike phaiye ikomo o dog ga rakoi haboi klang thango nge dorga khai o dog lam na mudekhi klang thang kotor dan nasi kon kotor mang no jot no kotor selama beso berima beso selama tham cái ba này chỉ mới pasta tay chỉ là robot tông tay có ba này chỉ mới pasta tay cái cotton cái má bưởi tông cái bati nhóc hay sali tay bosa chỉ là bột tông abo cũng nói là khajong khasi rồi ekta cái pun chop rồi chỉ mới goni mới chừng đa ra gota cái ting này hình như có chừng có sai mía anh nó có giá suno bunuh khai telai apa na an logo suno bunuh khai telang masuk kai botelang kha ani kepala bu khasu kelang thangka ang puna sa asa kelai tong mani ane asa na pura asa nir asa kai kelang thangka tino khon bisikon joton telangu tonok khajani puna ni nong ni pun le koi khan tong mane emne ka total asu goni jaga ta tong ma khai tong joton pun banai simno pasta kai gabi ba apa ba khai pon roslo tarok 10-12 ta ngonta emne kemama le koita ro kema khamia thana abo sing kuno saji mali ai ko busa salabo masa bua donok jaga abon chasa sikang omayo sing busa lajak mutri thalaya ngai adino ka cherok thumani rumbo bo fendi ja dino hor thanayo kai ngai jing thumani rumbo fendi ja jing asuk tikol krikya abo koita ni somoyo talang phakya kuno saimali asung emne sikong mangko ne nong ni bukhani ja e siman ro ba sonde hor to to omhai ro draksana ro de talang na kubuni bairin bor de talang abo taktam hin sana bayre ni borokai asa hasal digini kere hin chawo tini phunga I ka ma bai jeng nairi nai khemata nairi nai purwa chawo bayre ni borong ma sapana kere darakasi ni borong no ta salagi asa khini si chawo nga to phana an mal mata kemai tongai ang tam na saya tongna ba ang ka bu sima tong kha phunga ni punugli ang ka nyabu sarong chima kharu ma chako besero thujang nugo hangkai ang tono guri we ka bu jong ha ani pun sima sapana kere kha neng kan nong borong no besaka osala sini pun masuk na keri kai berarok khulok jakne angka bisaka to phana nai kha nai mini keri ber bandar bising dum jakba ber bandar bising chipun to yok khatona nango masuk na keri besarok sini